Күндү дьонум дорооболорун! Мин аатым Анастасия Мухина диэммин, сааһым төрдүнтүөт. Бу уже номнуо үрбэттэн сыл таҕыста. Ыалдьыбытым, ыарыым вирусный гепатит Б и Д, высокая репликация с исходом в цирроз печени диэн сөп диагноһым толору аата. Эрэйи көр бу кэнники сылларга наһаа эрэйдэнним. Кэнники сылларга бу уже почти уончика сыл буолла үчүгэйдик үлэлээбэтэҕим. Наар куруук больничнайтан больничныйга игин дьаммын. Бэйэм театр опера балета үлэлиир этим. Солисткалыыбын операҕа. Вот, ону ити кэнники сылларга олох үлэбин тохтотон, куруук больничныйтан больничныйга, онтон бу пандемия хаалымтыгар коронавирустаабытым. Икки сыллааҕыта ыарахан баайдык эмиэ ааспыта, өр баайы эмиэ восстанавливаться гыммытым, онтон хайын, онтон күһүн эмиэ иккистээн илдьибитим үлэбэр таххан бараммын ыстаммын. Ону буоллаҕына ол иккистээн илдьэн баран вообще атынан кэбиспитим. Ити былырыын этэ үрбэ биир сыллаахха, үрбэ сыллаахха, в двадцатом году. Хөп, ону сентябрьга илдьэн бараммын иккистээн илдьэн бараммын буоллаҕына быарым олох хайдах эрэ буолбута. Вообще усан состоянием олох мөлтөөн хаалбыта, температура игин тоҕус үрдүк баайы түспэтэ түспэт, урут иһин хайда эрэ слабайдатахпына түһэрэр буоллахпына билигин вообще түспэт буолан хаалбыта игинчэ. Оннук постельный режимҥа өр баайыппытым сылтан сыл аҥаарыттан ордук эттэ туой курдук һэ. Ну обычно били наар поддерживающая терапия курдук эрэ оҥоробун противовирусный терапияны тулуйбат буоламмын. Вот оҥорор этим, онно иһин хайыыр этэ температурабын иһин хонтуруолланар этим. Наһаа нагрузкаламматахпына иһин иһин этим. А так буоллаҕына ити ковид кэнниттэн олох мөлтөөммүн, анализтарым просто мөлтөөбүттэрэ барыта онкомаркердар игин дэлби наһаа били куттаммытым. Ыарыым олох көбөртөн көбөн эрэр диэммин. Онтон ол хаас өбө биир сыллаахха хаас февральга случайно Вертера компания туһунан билбитим сөп. Онно рекламалаабыттарын истибитим бастаан Sensation диэн таблеткалар тустарынан уонна гели сүрүннээн Форте гель диэн сөп ламинария морской водоросльлар геллэрин тустарынан истибитим. Онно буоллаҕына туох диэн истибитим олох натуральнай наһаа үчүгэйдик ыраастыыр иин диэн. Онтон чэ хайа муҥун диэммин боруобалыам диэммин былырыын маартан саҕалаабытым заказтаан ыламмын. Маартан иһэн саҕалаабыппар үһүс күнүгэр уже температурам түһэн хаалбыта. Онно күүс бөҕө киирбитэ, хаһан даҕаны постельныйга сыппатах киһи курдук туран кэлэммин энергия бөҕөтө уже тахсан ону-маны гынан дьыаларбын оҥорон диэбит курдук наһаа үчүгэй буолан хаалбытым ээ. Хаамай бастакы результатым диэн киһи үчүгэйдик утуйар буолар эбит. Били быарыга дьоннор үһүгүн олоҕу утуйбаттар диэн мин эмиэ үһүгүн утуйбат этим түүнүн. Аһаа, онтон просто оҕо курдук киэһэ утуйум иннинэ иһээбитим, онтон оҕо курдук наһаа үчүгдүк утуйан. Онно киһи аҕыйах чаас, алта-сэттэ чаас иһин уже восстановись турар эбиккин. Аһаа, ону урут буоллаҕына олох күнү быһа да утуйуоххун сөп, ону наар иһин биир уһунньамматах, утуйан турбатах буолан турааччыбын ээ. Наһаа эрэйдээх баайы буолар этэ. Онтон уай наһаа үчүгэй утуйдум дии диэн үөрбүтүм бастаан ол бастакы күнүгэр. Онтон бырааһы кытта Федулова Любовь Иннокентьевна диэн быраас баар сөп. Наһаа үчүгэй заслуженный врач Российской Федерации диэн сөп. Ону кытта кини Москваҕа олорор ону төлөпүөнүнэн наһаа үчүгэйдик консультациялаабыта. Дьэ инник ис маннык ис диэн сөбүлээбитэ. Ханнык продукцияны иһэрбин иһин, ону кини эппитинэн үтүкчү барытын заказтаан ылбытым. Ону кини эппитинэн били күҥҥэ хаста хай иһэрбин, тугу уу иһэҕин, хайыгын диэн мунчупатык үөрэппитэ, аны олох үчүгэй буолуоҕун, толкуйума диэбитэ. Оттон мин онтон оттон мастан тардаһар киһи буоламмыттан. Итэҕэйбитим. Тоҕо диэтэр Любовь Иннокентьевна бэйэтэ эмиэ мин гепатитынан ыалдьа сылдьыбыт, оннооҕор буолуох рактан эмтэммит, куртаҕын эпээсилээн ылан быраһан кээспиттэрин наһаа үчүгэй буолбутун кэпсээбитэ. Уонна билигин кырдьык бэйэтэ наһаа үчүгэйдик сылдьар, үөрэ-көтө, хастаах диэтэххэ энергия бөҕөтө, үлэ-хамнас бөҕөтө. Ону көрөн тураммын мин, конечно, итэҕэйэммин, акаастааммын ыламмын сиэммин үһүс күнүгэр уже температурам түһэн, онтон арай неделя буолла вообще көтөһөччү буолан хааллым. Онтон полтора неделяны баран анализтарбын туттарбытым мен уже икки бүк түспүт этилэр барыта көнөн хаалбыт этэ наһаа үчүгэйдик. Ол ити уже апрельга. Мин мартка саҕалаабытым, в начале марта. Уже апрельга бирбиргэн турбаттан наһаа үчүгэй буолан хаалбыт этэ. Онтон уай диэммин дириҥник үөрэтэргэ санаммытым. Үөрэммин, махтанаммын. Уонна уже ыйга апрельга Сочига баран кэлбитим. Бу компания руководствотын кытта билсиспитим. Онно бэйэм илэ харахпынан көрөммүн президенин кытта билсэһэммин махтаммытым. Махталым муҥура суох бу компанияҕа. Тоҕо диэтэр, конечно, сразу наһаа үчүгэй буолан хаалбаккын. Волшебный палочканан курдук били надо. Аха, ону били Sensation диэн таблеткалардаах сублимированный. Эмиэ ожи ламинария, ону наһаа үчүгэй аҕыс ингредиеннаах составыгар просто күүстээх иммунитекка наһаа үчүгэй поддержкалыыр. Онно туох антиоксидантна игин наһаа үчүгэй эффектаах омолаживающий игин. Ону күүс энергия бөтүн биэрэр. Ону те ону кытта ти гели тэҥҥистэххэ наһаа үчүгэй эффект биэрэр. Ону билигин даҕаны, конечно, иһэ сылдьабын. Ону быар үчүгэйдик восстанавливаться гынар эбит. Тоҕо диэтэр, мин уже майга быарбын эластометрияҕа түһээн, хайаан уже хаста сыппараларынан игин эластометрия көстөр этэ уже восстановись буолан эрэрэ. Ону бэйэм да чувствуйдуум бэйэм. Наһаа аһыыр буолан хаалбытым. Бастатан туран былаана 10 киилэ түспүтэ раза биир ыйыгар, полтора ыйыгар 10 киилэ түһэрбитим. Тоҕо диэтэр, били кини ас эмп буолбатах, ону ас, уонна сүрүн туга действующий ингредиент диэххэ сөптөөх, ламинария органическай йодтаах. Ол йод органическай йод киирдэҕинэ били обмен веществ восстанавливается гынар эбит, эндокринная системаҕыттан саҕалаан атын 12 системаҕын барытын постепенно көннөрөр эбит сөп. Ол иһин били обмен веществ көнөн, хайаан, ыйааһыным түһэн, ити женскай өттүттэн игин наһаа үчүгдүк кистам баран хаалбыта балтараа иһигэр игин хэп туохтаах этим ким этэ били доброкачественная били миома матки онтум иһитэн хаалбыт гинекологка көрдөрөөччүбүтүм хуох игин кырдьык кырдьык наар баар этэ буолла ди наһаа үөрбүтүм тенник курдук побочный эффега ол киһи ырар эбит наһаа үчүгэйдик ырар эбит тугун барыта постепенно көнөр действиета олох били туох натуральный уонна эмп буолбатах били постепенно бэхпээ били микроэлеменнэрэ барыта баар ону постепенно толорон холобура мин аһыыр буолбутум наһаа үчүгэйдик аһы барытын сиир буолбутум бэйэм өхпүтүм тулуйан наһаа үчүгэйдик аһыыр буолбуппун диэммин онтон аһыыр буолан бараммын төттөрү кыратык ыйааһыммын эптим кэнник тугум билигин даҕаны сии сылдьабын. Онтон сайын эмиэ түһээччибитим, быарбын түһэрээччибитим, анализтарбын туттарабын постоянно ыйга биирдэ инньэ курдук. Онтон күһүн эмиэ туттарбытым арай. Күһүн балыыһа киирэн бараммын били контролланабын, аны балыыһа киирэн бараммын анализтарым просто вообще идеальный, здоровый киһи курдук анализтардаах этим. Ону наһаа сөхпүтүм, наһаа үөрбүтүм. Аха, онно противовирусное лечение эмиэ эмтэрин көрбүтүм, анализтарын үчүгэйдэр эбит диэн саҕалыаххын сөп диэннэр. Вот, тэнник курдук билигин даҕаны иһэ сылдьабын. Аа, самое главное эппэтэхпин дии. Били фиброз четвертой степени была дии. Уже циррозка барбыт начальной стадияны. Бырааска били туохха спеццентрга баран эластометрин түспүппэр туох диэбиттэрэ ким Елена Михайловна Кротова. Кыччык олох үчүгэй олох үчүгэйдик түспүт көстөр, есть признаки уже второй, даже третьей степени игин диэбитэ фиброза. Вот, ол иһин буоллаҕына восстановление печени потихоньку идет, наһаа үчүгэй. Ону киһи үөрэр. Мин бэйэм эмиэ дьахай чувствуйдуубун, билэбин. Оттон эрэнэбин. Туох, конечно, противовирусная терапия билигин мерклюдекс диэн эми кэтэһээччибит биһиги. Б гепатит ыарыылаахтар бары. Ону кытта тэҥҥэ бу маны истэхпитинэ, оттон онно холобура маны иһэ сылдьар бу геллэри сии сылдьар дьоннор үчүгэйдик тулуйаллар эбит. Ракка иҥин ыалдьар дьоннор химиотерапияны иҥин просто үчүгэйдик тулуйаллар эбит. Вот инньэ гынаммын били улахан эрэллээхпин уонна махталым олох дириҥ уонна муҥура суох. Бу компанияҕа Нина Шаринаҕа биһиэхэ Саха сиригэр аҕалбытыгар кини кэргэнэ эмиэ наһаа үчүгэйдик били эмтэнэн ону итэҕэйэн саҕалаан тобу биһиэхэ аҕаларга күүс-көмө буолан поддержкалаан тобу тыыннаах эрдэхпит дии. Ол иһин мин бу иккис олохпор киирдим, саҥа олох саҕаланна диэммин наһаа үөрэбин. Билигин даҕаны конечно и сиибин, обязательно сиибин, потому что поддерживающий витамин хас күн аайы наада, абсорбирующий били ыраастана сылдьаҕын туоххун кишечниккын игин да барыта постепенно көннөр, наһаа үчүгэй, просто үчүгэй. Ол иһин туох диэхпин баҕарабын бары доруобуйа здоровье дороже денег да хаччыгытын аһыммакка диэбиккэ курдук ылан маннык үчүгэй доруобуйа ду хаччыту диэн тэннээтэххэ оннооҕор буолуох мөлүйүөннэ хаччы угабыт дии доруобуйабытыгар сүүһүнэн тыһыынчанан диэ курдук улахан ырыаһыттар эттэххэ ол иһин онно доруобуйа манна буолла кырдьык киһи туох доруобуйатын кытаанах оҥорор эбит, восстанавливайдыыр эбит холобура туох өттүттэн да красота өттүттэн тыҥырахтарын үүнэр буолбуттара үүммүттэрэ наконец-то баттаҕым ууһаан эрэр дьоннор баттахтара хараарар зрением восстанавливайся гынар эмиэ кэнник кылгастык кэпсээтэххэ так кэпсээтэххэ Олох наһаа үчүгэй, конечно. Особенно оҕолорго үчүгэй, оскуолаҕа баралларыгар умственнай деятельноһын наһаа үчүгэй буолар. Холобура, биһи быар ыарыһахтар туохтаахпыт били энцефалопатия буолар. Онтуган иин просто көнөр эбит. Умнуган иин байылаан дии. Холобура, токудур иин бытаарар дии. Ону начаас көннөрбүт эмиэхэ холобура. Наһаа эридинэр этим онтугуттан эмиэ. Чаас күн өлбүтэ. Вообще икки нэдиэлэ быыһыгар хайдах да чэйинньик арай көрбүтүм. Токуйдуурун түргэтээбит, ааҕарым даҕаны, көрөрүм да, истэрим даҕаны барыта нормальный киһи буолан хаалла. Ол иһин били билигин мин наһаа махтанабын, олус дириҥник махтанабын. Билигин олоҕум качествота быдан үрдээбититтэн уже нормальный, качественный олох олорооччубуттан наһаа үөрэбин. Дьиэ кэргэним эмиэ наһаа үөрэр, махтанар. Дьиэ кэргэним бары сииллэр, улаханныын, кыралыын, маамам эмиэ, конечно, иһит давлениета көннө, начаас көммүтэ эмиэ араазы. Вот, тэнник, ол иһин барыгытыгар баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, доруобуйаҕытыгар, доруобуйа туһугар хаччыгытын аһыммакка эрэ ылан сиэн олох чэпчэки дии саныыбын. Бастаан көрөргө ыарахан курдук дии саната, ол гынан баран кытаанах доруобуйаланар, үрдүк качественный качестволаах олоххо киирэр диэтэххэ вообще даарым диэх курдук буолан бэлэх таҥара бэлэҕэ. Вот, ол иһин дьэ кытаатын, доруобай буолун, дьоллоох буолун.